Защото и високи не му личи, че и дебел. Айде, Нера, сега. Те имам. Снимам те на музика. Да, за нас. Jel se čuje? И всички сте добри. Да. Ali ja ne volim više ovdje na plaži da se leži. Znaš kako ja volim? Golda. Da maknem sve ovo. Pa navikao sam tamo na jednu plažu. Na kameni nema nikoj. Pa zadnji put lovim riba i golbe. Stvarno ti kažem. Baš me vrije. Mona, ajde. Te snimam. Едно време ме пееше масаж.